Selamat malam, salam sejahtera. Terima kasih karena bersama dengan saya di Nazilin Unity Channel. Malam ini kita mau bagi satu reaction. Kita mau ulas satu kejadian yang baru berlaku di Danau Kota Kuala Lumpur. Kejadian ini telah dilaporkan dalam berita-berita panas hari ini di Malaysia kini. Terutamanya, saya rujuk di dalam Malaysia kini. Seorang cucu dilempar daripada tingkat 3 kediaman sehingga cucu tersebut meninggal dunia. Beritanya daripada Malaysia kini, campak cucu tiri dari apartemen, saksi dengar dua wanita minta tolong. Dan untuk makluman kamu semua, sebelum saya bacakan habis ini, yang paling mengerikan dan menyakitkan hati saya bila saya baca berita ini daripada Malaysia kini, apa yang berlaku, Datuk Tiri itu yang mencampak itu bukan penduduk asal Malaysia, bukan warga negara Malaysia, tapi warga negara Nigeria. Ini bikin panas betul. Kenapa ini boleh berlaku? Saya bacakan kepada kamu semua. Saksi kejadian kanak-kanak maut dipercayai dicampak dari tingkat 3 sebuah apartemen di Danau Kota di Kuala Lumpur mendakwa mendengar bunyi bising dan pertengkaran sebelum insiden tragis itu berlaku. Peristiwa ini berlaku di Malaysia, bukan jauh, di tempat kita, di Danau Kota di Malaysia. Dan yang lebih tragis lagi, semua ini bermula daripada orang tua. Akhirnya yang menjadi mangsa kanak-kanak. Kenapa hal ini berlaku? Kenapa kanak-kanak juga yang dijadikan mangsa? Memang marah betul ini. Betul-betul geramlah. Idayu Ismail 24 tahun berkata, selepas mendengar bunyi bising pada jam kira-kira 8 pagi, beliau membuka pintu sedikit lantas mengintai dan terlihat dua wanita dipercayai ahli keluarga suspek case itu berada di hadapan tangga berhadapan unit apartemennya sedang meminta tolong. Saya terdengar, kata beliau, kata saksi itu, beliau mendengar mendengar mereka meminta tolong. Dan tengok istri suspek berada dalam keadaan bogel dan berlumuran darah. Menyebabkan beliau saksi segera menghubungi polis. Katanya kepada pemberita di Kuala Lumpur hari ini. Seorang lagi saksi yaitu Maimun Ismail 41 tahun berkata, dia dan adiknya membantu menutup tubuh seorang wanita dipercayai istri kepada suspek yang tidak berpakaian dan diberitahu suspek masih bersama cucu tirinya itu di dalam rumah. Apa yang berlaku seterusnya? Idayu mendakwa tidak lama kemudian kedengaran bunyi sesuatu dicampak ke bawah dan boleh didengar dari unit apartemennya yang terletak di tingkat bawah. Suspek didapati membaling telepon bimbitnya ke bawah dan mencampak cucu tirinya itu melalui tingkap kediamannya di tingkat 3. Sebelum suspek terjun dari tingkat yang sama, katanya. Ini cerita dia. Dicampak itu cucu daripada tingkat 3 dan akhirnya yang tukang campak itu pun ikut terjun juga. Tapi apa pengakhiran dia? Malangnya yang menyedihkan ini adalah cucu itu meninggal dunia. Tapi yang mencampak itu apa yang berlaku dengan dia? Selepas dia terjun, apa yang berlaku? Ikuti terus, mari kita baca terus. Suspek mengalami kecederaan akibat terjunannya dari tingkat 3 dan ditahan oleh penduduk setempat dan pengawal keselamatan apartemen berkenan sebelum diserahkan kepada polisi yang kebetulan baru tiba. Bikin panas kan? Yang dicampak itu maut. Yang tidak dicampak, yang sengaja terjun itu agak-agak dia tujuannya mungkin mau bunuh diri, mungkin sudah menyesal, dia sudah campak, dia bilang ikut-ikut sama bunuh diri, tidak pula mati. Bikin panas juga ini orang begini tahu. Tiada pikiran lagi alah, kalau mau bagado pun tidak payahlah sampai campak-campak orang. Aduh, kesiannya. Saya terpikir-pikir kan, kanak-kanak cucu yang dibuang itu, dibaling itu, dicampak dari tingkat 3 itu, kesian. Dia bukan pandai melawan. Coba kalau dia campak orang dewasa, barulah adil. Ini kanak-kanak dicampak. Aduh, ekoran kejadian itu, mari kita teruskan lagi. Ekoran kejadian itu, seorang suspek lelaki warga Nigeria. Nah, itu bikin panas kan? Selalu hal ini berlaku dalam negara kita. Memangkah warga negara asing ini, khususnya orang-orang yang daripada Nigeria ini, selalu menimbulkan masalah? Ada yang dulu case inilah, case itulah, banyak jenayah yang terjadi oleh warga negara daripada luar. Khususnya orang-orang Nigeria. Aku pun tidak tahulah kenapa.
Tapi banyak case begini berlaku di Malaysia. Kamu setuju atau tidak? Kalau kamu setuju, letakkan komen di ruangan komen video ini. Memang agak emosi sedikit kali ini, sebab saya sangat kesian dengan cucu itu. Saya tidak kesian pun dengan Nigeria yang terjun itu. Kenapa dia cedera saja? Saya heran. Kalaulah dia pun ikut maut kah, dia patah-patah kah, cedera parah kah, kan bagus. Ini ada lagi saya rasa-rasa dia cobaan melarikan diri. Mau lari daripada tempat itu. Tapi akhirnya ditangkap oleh penduduk setempat. Ya, nasib baiklah penduduk setempat. Kalau penduduk setempat tuh ganas, jahat macam mana? Tiba-tiba tuh penduduk setempat tumbuk, pijak, apakah semua kan bahaya. Geram betul lah. Mari kita teruskan. Masih geram lagi. Oke, kita teruskan. Ekoran kejadian itu, seorang suspek lelaki warga Nigeria berusia 42 tahun ditahan karena dipercaya mencampakkan cucu lelaki tirinya dari tingkat 3 sebuah apartemen. Kejadian dilaporkan berlaku apabila, ini rupa-rupanya sebab dia, bosku. Kejadian dilaporkan berlaku apabila suspek dikatakan cuba merogol. Aduh, ini Nigeria ini ya. Rupa-rupanya dia ada cobaan merogol seorang daripada anak perempuan tirinya. Makin bikin panas, terus tidak dapat bernafas, macam jantung, macam mau jatuh saja nih. Kejadian dilaporkan berlaku apabila suspek dikatakan cuba merogol seorang daripada anak perempuan tirinya berusia 24 tahun yang mempunyai seorang anak lelaki berusia 4 tahun, yaitu mangsa yang maut. Mangsa yang maut ini 4 tahun, rupa-rupanya kanak-kanak ini. Yang dirogol itu, yang coba dirogol itu adalah ibu kepada yang maut. Adena. Ini betul-betul lautung betul lah. Suspek dilaporkan memukul cucu tirinya itu sehingga lemah longlai sebelum mencampakkannya keluar tingkap di bilik utama selepas dihalang istrinya dan 3 anak tirinya yang lain. Ini cerita daripada berita Malaysia kini. Hangat hari ini. Di TV pun ada, di berita mana-mana pun ada. Ini semua berlaku karena manusia yang makin bodoh. Saya pikir-pikir lah kan, kalaulah kanak-kanak itu boleh melawan, bagus juga. Tapi kanak-kanak ini sudahlah dia dipukul sampai lemah longlai, dicampak lagi dari tingkat 3 dan meninggal dunia maut. Kesian dengan kanak-kanak itu. Yang Nigeria pula terjun dari tingkat 3 itu tidak pula mati. Bikin geram. Sudahlah tuh dia rupa-rupanya ada percobaan. Mau merogol pula. Merogol anak tiri lagi. Semua perkara ini tidak boleh dapat kita terima dalam pemikiran kita. Jadi pada pendapat kamu, apa yang perlu kita lakukan untuk menangani hal-hal seperti ini? Masih perlukah kita melihat? Ataupun kita boleh biarkankah hal seperti ini terus berlaku dalam negara kita yang kita cintai ini? Kanak-kanak harus dilindungi. Keluarga harus dilindungi. Sekian dulu perkongsian reaction kita kepada berita panas hari ini. Jangan lupa share video ini kepada semua orang supaya semua orang dapat memberikan ide, pandangan, dan cadangan. Terus sokong saya dalam channel ini. Jangan lupa tekan butang subscribe, like, dan share. Memang bikin panas ini. Kita jumpa lagi. Pikir dulu saya panjang-panjang. Bye.